Ku-interface ke ama-tweet kaJacinta Ngobese Zuma aka-Twitter ke ku-X bonakala kungaka 2019 apho ethetha nje khona izinto eziyi-distasteful ezinganambitheki nje ncam regarding abantu bokufika na regarding abantu baseLimpopo. Nizakhumbula ke nge-30 kaMarch 2026 ngokwakhona lamajayile kuGompo eEast London kwaba khona ingoma eyaculwa pha. La ngoma yafuna nje ukuvusa nje igqushe kusilo papapeni kusilwa noNgizwe apho malunga nalanto leyana. Bathe apho bevana khona few days ago ndithi ndeqi nevideo yabo apho sebevana khona begida bejiva ndawonye azange trend as much as lanto bebelagqushe belizalisenzeka. The point I'm trying to get across into yoba ndicela singavumi ukuba divided right now. Singayivumi nje distraction. We've got bigger battles to fight. We cannot afford into yoba sibe sizalwa sodwa right now. And andizuyicondona and andimthethelela uJacinta based on what she did or what she said kulama tweets lawana. She herself acknowledges the fact that those were dumb and stupid. She herself says that uxolisile bafethu. Ndicela into yoba right now sifocuseni kule esijongene nayo. We are very much aware into yoba xa ubhizi usilwa nento ongathi ulwa nazo which ezinye are in the best interest of ama South Africans bahamba bayogubhurula izinto ezingadenta nje reputation yenu. Because right now you can already wonder into yoba xa ngathiwa hayi sokuvela into ezithile ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wethu sokumele into yoba sithene our back on him. Siyilindele into efana nale into yoba kuzavele kugubhurulwe nje into endabanyalala othile then kuvezwe lonto bafuna ukuyisebenzisa against yena. Size singavumi South Africans asisazudlalwa ngabo ngoku sila asizuyivuma nje into yoba sizabe sidlalwa ngaba bantu abafuna ukusi-divide. I-division, we're not going to conquer anything nge-division. So whatever she did, she's saying that she was dumb and stupid. Wayesesengumntana ngoko yonke lonto. I'm not even going ukuba ndinixelele ofa ndizifake apho into yoba zeziphi ezotwitter kazithethile, but nje asizuvuma ukuqhekeka right now. We are one. We've got bigger battles to fight. Even nangoku kukubhizi kubona le reputation engadeka into eka National Commission of Finance Masebele kungenzeka into yoba identeke ithini. We are waiting because sifuna ukuyazi into yoba could it be that ikhona indima akayidlalile? Is there a role that yena akayidlalile ekuthi ukhethe afumane la tender 360 million okanye ayikho? Because he himself says he is innocent. If akuna signature yakhe pha, if akuna approval yakhe pha, chances are the only thing he may need to account for into yoba nje lento yenzeke under his watch. Asikwazi into yoba sibe ngamaphixiphici sithi umuntu okanye umuntu beke support umuntu owenza right by South Africans, umuntu beke besimsupport net xa kuqala kuvela something sesiyazibhebhetha sesiyazithini abafethu asijiki into sizimisele ngayo asijiki. And just in closing, we as South Africans as well, along with uJacinta, we are sorry whatever tweets wayezibhalile pha. Indeed, they are distasteful. So we are one. Ayete.